пайдасы жоққа жалынсаң, семіз бір жемқор малмен тең. Жақсы қатын алсаңыз, Алладан жауған нұрмен тең. Алыстан кедейліктің алдынан шық, төбесі көрінген соң қиын болар. Имансыз көңіл кірмен тең. Ағайын жат болады алыс болса, жатта жақын болады таныс болса. Дұшпан түгіл достарың табалайды, аяғың бір нәрседен шалыс болса. Қамқа тонның тозғанын көп жасаған қарт білер, ағайынның озғанын жақын емес жат білер. Тәңірі алдына барғанда бәрі бірдей, патша болып мінсенде алтыннан тақ. Адамды жөн білетін дана деп біл, істерін жалқау жанның шала деп біл. Дос болма майда тілді күлген менен, беймағы сырты жылтырап жүрген менен. Шабанат жаман аттан азбас тегі. Елу ердің жас екен, алпыс бір сұмдықтың бас екен. Жас сыны. Қырықта қынаптағы қылыштаймын, елуде әр қиынға жұмыстаймын. Алпысымда ашқарық бөрі деймін, жетпісте шала илеген тері деймін. Жетпістен асып сексенге келгенімде кері кеткен пері деймін. Тоқсанға келгенімде торғайдаймын, атқа мініп малымды зорғайдаймын. Кемпір шалдан билік кеткенен соң, отырып от басында ойбайлаймын. 95-те мен өзім тор болғанмын, мүләйім отқа салған бор болғанмын. Кәрлік әптен езіп болғаннан соң, баланың баласына қор болғанмын. Ат жетім өрен жерік шабылмаған, құс жетім саятшысы табылмаған. Әйел жетім өзінің теңін тауып қосылмаған. Өткен қайтып келмейді, алғанын Құдай бермейді. Кәрілік күлге аунаған кәрі бура. Ханнан тақыт таярда қараша жұртпен хас болар. Байдан бақыт таярда дәулетіне мас болар. Кәріден абырой таярда аңдығаны ас болар. Жетесіз туған жігіттер 25-те жас болар. Елу ердің жасы, 70 оттың басы, 80 шоқтың қасы. Кәрілік қалдырады ұятқа. Кәрі өлсе дауыл тынғаны, жас өлсе бәйтерегіңнің сынғаны. Көңілі өсіп мейманасы асқан адам кәрілікті мойындамайды. Ақыл мидан қайнап шыққаны дұрыс. Адам әуелі бастан қартаяды. Өткен іске өкінген өмір зая. Қарт жақсы жас жақсысын күндемеген. Әйел алсаң қарабал ақылдысын, сол болар басқалардан жақын кісің. Ағайынға туысқа қайырылса, дүниеде нағыз сол ғой мақұл кісің. Ерге аю, балаға қасқыр болса, ондай қатын алғанның күні құрсын. Кедейлік ер жігітке намыс емес, жоқ болсаң досыңдағы таныс емес. Ашуланшақ келеді жарлы кісі. Шешен сол сөйлер сөзден қамалмаса, жақсы сол істер ісін тәмімдаса. Бақ көшсе ақылыңа қарамайды. Білімің болсаңдағы ұшан теңіз, пайдасы жоқ халқыңа қызмет етпей.